Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i fewn i'r gôl ac i benod hynod o arbennig. Da ni'n freintiedig iawn i fod yma heno efo Cledwyn Ashford sydd yn adnabyddus tu hwnt i gefnogwyr peldroed Cymru ac i eisteddfodwyr Cymru wrth gwrs fel cyn brif stiward. Ond fel rhywun sydd wedi gweithio efo chwaraewyr ifanc dros y blynyddoedd o Kevin Ratcliffe, Ian Rush, Gary Speed, arwyr y genedl, Michael Owen enillydd y Ballon d'Or, a wedyn chwaraewyr fel Nathan Broadhead, wrth gwrs, yn un o chwaraewyr mawr Wrecsam ar hyn o bryd, a rhai o arwyr y dyfodol, gobeithio'n wir. Felly croeso mawr i ti ato ni, Cled. Mae'n gymaint o bethau sy'n ni gallu sôn amdanyn nhw, ond falle cwestiwn cyntaf ydy, pa newidiadau wyt ti wedi gweld yn y clwb yn y 5 mlynedd diwetha, achos mae wedi bod yn gyfnod anhygoel, ydy? Wel, i ddweud y gwir, diolch yn fawr iawn am y croeso. Dwi'n siŵr a beth sy'n dweud y wir lle, ond mi gymau o. Mae'r 5 mlynedd diwetha yma wedi bod, fel ti'n dweud, fel breuddwyd. Mae o fel breuddwyd. Dwi'n cofio'r diwrnod glwysi bod Spencer, chwarae teg o Spencer Harris, bod yn siarad efo'r ar y ddau berson yma, ac y peth cyntaf ti'n meddwl am ydy hyn, y fedrith hyn yn bod yn wir. So ti'n mynd iawn efo rhyw, ti'n mynd siŵr ydy bethau mynd i weithio'n iawn ac yn y blaen, ond o fiewn sicr mis, ond rhywbeth special am yn ymlaen. A wrth gwrs, cyfarfod rai o bobl yma wedyn, dangos mor serios oedden nhw. Ac ers hynny, fedri dim cwylio be di gwahaniaeth o fewn y clwb. Mewn rhai resymau da, rhai eraill wrach i mor dda, ond mae pethau di newid yn gyfan gwbl. Di'r clwb yn byd tebyg i be oedd o. A weithiau wrach, da ni wedi colli na ddau o bethau fel teimlad teuluol y clwb wrach, ond o ti'n medru cadw hwnnw i fynd gymaint ar ôl i'r gêm yn bach lot fwy proffesiynol wrth gwrs yn y 5 mlynedd dwytha yma. A mae'r proffesiynol wedi dangos yn y ffaith bod ni wedi cael y back to back to back. A'r bobl sydd yn gyfrifol am y clwb, bobl busnes, bobl sydd wedi cael profiad arbennig o fewn peldroed, gwybod sut mae'r rhedeg clwb, gwybod beth di gofynion sydd ar y clwb, a mae pethau di newid yn aruthrol. Dwi'n cofio mynd yn ôl i'r 5 mlynedd yn ôl, ac oedd o'n ni, fel da chi'n gwybod, wedi bod yn gysylltiedig efo'r tîm ieuenctid ers blynyddoedd rwan, yn gweithio efo bobl fel Andy Davies a Joey Jones am flynyddoedd. A wedyn yr adeg ar i'r ddau perchynog newydd ddod, ond un person Dan Nolan yn rhedeg yr academi, hefo fi fel volunteer, ac oedd gennym ni ffisio rhan amser, a that's it. A rwan, fysen ni'n deud dros 60 yn gweithio o fewn Academi Wrecsam. O dan reolaeth, diolch i Dduw, da ni wedi cael person newydd i wneud hynny. Mae Mr Gus Williams, oedd o'r FAW, wedi dod ata ni sydd fel Director Academy. Ac ers mae o wedi gael benodi, da ni wedi gweld gwahaniaeth mawr eto yn Academi Wrecsam. Ac wrth gwrs, da ni wedi cael Craig Knight i fewn rwan hefyd, sy'n reolwr ar y tîm ieuenctid, ac oedd Craig Knight yn reolwr arbennig iawn efo tîmau Cymru, a fod i'r unig coach sydd wedi mynd â tîm Cymru i ddwy i'r Leeds Championship Europe, a mae o fan ni wan yn Wrecsam. So mae'n lot o newidiadau, ond o fewn y clwb yn gyffredinol, mae Phil Parkinson wedi wneud gymaint o wahaniaeth yn y meddwl i. Dwi'n meddwl bod o'n un o'r rheolwyr gorau sy'n a mae y wrgylch y clwb rwan yn broffesiynol mewn bob ffordd. A wedyn ti wedi sôn am y newidiadau yn y tîmau ieuenctid. Wrth gwrs bod nhw'n dal yn broses yn mynd yn ei flaen, ond wneud yn llwyddiannus iawn yn y cwpan ieuenctid, y FA Cup yn do. A felly, oes na unrhyw
chwaraewyr ifanc ddylen ni gadw llyged allan amdanyn nhw? Oes, mae ne, fel ers 2 flynedd dwytha yma, da ni wedi cael 6 o chwaraewyr i fewn i tîmau Cymru yn y wahanol oedrannau. Mae ne un neu ddau dwi yn excited iawn amdan i ddweud y gwir tha ti. Dwi'n gwybod John deg i sôn amdanyn nhw o'r rhan enw. Mae rwy'n bach o pressure arnyn nhw, ond mae ne ddau i fi sydd dwi'n meddwl ni fod yn chwarae'r tîm cynta yn reit sydyn. Mae un yn 15, mynd am i 5 blwyddyn 15, a mae llall yn 17. A dwi'n meddwl bod nhw'n chwaraewr da iawn, iawn, iawn. A fysa ni'n deud bod yr un 15 yn gystal ag oedd Aaron Ramsey yn ei ddydd. A dwi'n cymharu efo fo. Dwi'n meddwl bod o'n chwaraewr arbennig iawn o'r gogledd yma. A dwi'n meddwl fydd o'n fachgen arbennig iawn. A mae'n mynd fewn i'r tîm dan 16 Glenny. A dwi'n meddwl fydd o'n chwarae tîm ieuenctid hyd yn oed yn ystod y flwyddyn yma yn ifanc. A dwi wedi deud wrth y geffar, dwi'n meddwl fydd o'n un o'r ienga i rioed i chwarae i tîm cynta Wrecsam. Dwi'n meddwl. Wel, mae hwnna'n gyffroes iawn. A dyna beth da ni eisiau weld ydy chwaraewyr lleol yn chwarae ar y cae ras ynde. Dyna oedd y traddodiad erioed yma. Mae'n mynd yn anoddach wrth gwrs am bod ni yn y Championship. Mae'n mynd yn anodd iawn. Da ni flwyddyn dwytha yma, mae 'na 6 o'n hogiau ifanc ni wedi cael pro sydd yn wych i glwb fel ni. A i'n meddwl bod nhw wedi cael pro pen da ni yn y Championship hefyd. Oedd hi'n hawddach cael nhw pen oedden ni'n y adrannau is. Ond rwan da ni'n yr adran yma, mae'n anodd iawn iawn i ti cael hogiau ifanc sy'n mynd o'r safon wyt ti angen. A wedyn y broblem wrth gwrs gen Phil Parkinson ydy mae eisiau trio ffitio'r hogiau yma fewn i'r system. A da ni'n gobeithio lenni wrach fyny dîm 20, lle gan nhw'n bach fwy o brofiad, ond wrth gwrs mae yna rai o'r ifanc ni wedi gorfod mynd allan flwyddyn dwytha ar lôn, Rio Owen fynd i Gaernarfon a cael tymor gwych yma nhw. Ddaru Alex fynd i Bai Colwyn, cael tymor da, a un o ddau yr eraill yn mynd i system Lloegr. So maen nhw angen chwarae peldroed dynion. A dyna beth sy'n weithiau'n anodd pe mae gyda ti griw mor fawr yn garfan y tîm cynta, wyt ti eisiau'r hogiau yma cael cyfle i chwarae a jyst dim sefyll o gwmpas, ti'n gwybod? A mae'r hen dimau, y reserves di newid lot y dydan. Mae'r rhain yn dimau dan 20 a dio ddim yn oedd y Floodlit League a phethau felly. O hwnna eto'n bêl-droed dynion. Oedd o'n wych, oedd o'n wych. Ond ti'n bod beth sydd bod yn digwydd dros y flwyddyn dwytha yma, mae gennym ni fel Reserve League, da ni wedi bod yn chwarae ni, ond hogiau ni o dan ddeunaw sydd wedi bod yn chwarae yn y gemau yma. A wrach o gennym ni un o sgwad cynta, neu 2 wrach ar y sgwad cynta, ond mae'r chwarae wedi bod ar ysgwyddau hogiau ifanc yma, a maen nhw wedi gwneud yn dda iawn iawn, a mae profiad bod yn wych. Dwi'n cofio, da ni wedi bod yn Lerpwl a llefydd fel un lle da ni wedi chwarae boes o safon uchel iawn. So mae'r profiad yn dda, ond wyt ti mond yn cael y gemau neu unwaith bob ryw 6 wsnos wrach. So da ni angen yn bach mwy. Ac wrth gwrs, dwi'n meddwl dyma lle mae y profiad Phil Parkinson a Steve Parkin. Maen nhw mor dda am gadw'r sgwad yn hapus yn Wrecsam. Flwyddyn dwytha mae ddim bach cletach, ond mae gynno ddawn arbennig o cadw'r sgwad yn hapus a cadw nhw ar blaen i traed lle, a neu siŵr bod pawb yn ffitio fewn, a dwi'n meddwl hynny yn ddawn arbennig gan Phil Parkinson. Os ti'n clywed am bobl sy'n gadael y clwb, maen nhw'n sôn bod o'n brofiad anhygol. Ti'n gwybod beth sydd wedi digwydd yn Wrecsam? A mae'r teimlad yna, mae nhw i gyd yn sôn am hynny, a dwi'n meddwl bod hynny yn aruthrol o bwysig. Ydy, mae o eto'n anhygoel dal i feddwl fod ni mor agos i'r uwch gyngrair diwedd llynedd, a eto lle oedden ni 4-5 mlynedd yn ôl, mae'r holl beth dal yn anodd i gredu.
Wrth gwrs, oedd y dipyn o sôn am Southampton diwedd y tymor. Oedd ti wedi gweld unrhyw sbiwyr o gwmpas, rhyw bobl efo binoculars ar y maes arfer? Mae rhyfedd ti sôn am hyn. Mae'n digwydd. Mae'n digwydd. Dwi'n cofio rhyw 5 mlynedd, wel na, 4 blynedd yn ôl. Ddaru ni ffindio rwy'n yn y goedwig fach o gennym ni'n Colliers yn gwylio gêm, o'n i wedi banio nhw. Ac nes i ffindio scout to ryw goeden yn fanno. A ffwr a fi, o'n i'n nabod o'n iawn. A just deud, gwranda met, wyt ti'n gwybod iawn bod ti'n mynd i fod yma. So cer o yma, bloody ffordd. A ddaru fynd i fod yn deg. Ond mae hyn yn digwydd ers blynyddoedd. Ond mae'n neud ti feddwl, pobl yn sôn thai, diolch yn neud gwahaniaeth. Yndi, mae'n neud gwahaniaeth mawr, mawr. Os o'i di fewn i weld tîm yn ymarfer, dyda 3-4 diwrnod cyn gêm, wyt ti'n gweld patrymau'r gêm, wyt ti'n gweld beth yw'r set pieces, wyt ti'n gweld pwy rach sy'n chwarae, edrych di ffigur hynny allan. A mae o yn bwysig iawn. A mae nhw wedi cael ei dal y sicr. A dwi'n synnu bod bobl oedd yn gyfrifol yn dal yno. A bod nhw wedi rhoi cyfrifoldeb i hogyn ifanc yn gorau wneud be oedden nhw'n deud felly. Ond mae o yn digwydd, sicr mae o'n digwydd. Ond oedd y ffain ddaru nhw gael a'r gosb ddaru nhw gael yn anhygol i feddwl faint o bres maen nhw wedi golli. A'r fans yn colli'r ffaith bod nhw'n mynd i chwarae yn yr uwch gynradd. Ond mae di roi warning i bobl eraill lle peidiwch yn neud hynny neu look-outs yn dydi. Y stat mwyaf diddorol glywys i oedd gen Ifor, oedd y dweud, os yng nhw wedi cymryd pwyntiau gemau Southampton allan o'r gyngrair, so Wrecsam wedi bod yn 5ed, Derby yn 6ed, a sa Hull ddim wedi fod yn y play-offs. Cer o ne. A nhw sydd wedi mynd i fyny, wrth gwrs, os nhw wedi deud, cymryd y points. Ie. O, mae'n dangos faint o wahaniaeth yn dydi. Os dwi'n gwybod, fes i ffwrdd lenni i fwy o gemau na dwi fel arfer felly. A mae'n rhyfedd fes i'n Oxford, ac wrth gwrs mae Rambo yn mynd i Oxford. A dwi'n gwybod mae o'n mynd ein y ddau efo bobl eraill efo fo hefyd. Ac fes i'n fanno. Ac o'n sôn mawr am hyn felly. Ac o'n rhyw foi'n eistedd, rhyw bedair set wrthau, a dyma'n dweud, o'n i'n gwybod yn iawn bod nhw'n digwydd. Bod nhw'n digwydd yn Southampton, bod nhw'n neud hyn, bod yn arferol lly. So ges i'n bach o fraw ar hynny. Ond sgwn i faint o glybiau eraill sydd wedi wneud hyn trwy wahanol ffordd. Os dwi'n gwybod lle da ni'n treinio yn Colliers, mae'n fath o ryw foncyn yn ymyl gwesty drws nesaf lle. A dwi'n cofio gweld bobl yn edrych o fanne, a mae o yn digwydd, ti'n gwybod pwy dyn nhw, ond da ni dyddi yma, da ni'n natyn o gofyn, da chi fod o fama lle. Fel arfer, mae Steve Parker yn deitha i, cer i weld pwy di neu fanne, Cled. A dwi'n mynd am dro bach lle. A fel arfer, bobl sy'n aros yn y gwesty sy'n just eisiau gwylio am bach o peldroed. Ond dwi'n natisio wan, mae'n fwy o'r ffensys mae'n mynd rownd lle maen nhw'n ymarfer wan, fel solid ffensys, so di bobl ddim yn medru gweld fel tai yn sefyll. A mae di mynd lawer mwy preifat dyddi yma nag oedd o, os na ti 6 mlynedd yn ôl, bob Tom, Dick a Harry yn dod fewn i Colliers a fe'i cwn a fydda edrych arnyn ni gyd yn ymarfer ac anna ni'n clembo ydyn nhw, wrth gwrs. A mae yna adeilad newydd o'r diwedd yn mynd i fod yn Colliers rwan, y does o fe hynny. Mae'n teimlo fel fod nhw'n mynd i fod yn Colliers am gwpl o flynyddoedd o leia felly, dydy? Yndi, neu dim cwylio, gei di fraw pen wyli di nhw. Maen nhw'n anferth, maen fel tiers, dwi'n meddwl, 2 tier i fyny a 3 tier ar draws. Mae bob peth yn mynd i fod yno. Mae wedi bod yn anodd, os fel, da chi'n gwybod, da ni fel Academy, da ni yn ysgol Darland yn Roset. Ac chwarae teg, mae fanno yn wych, da ni yn barod efo un pitch gwych i'r tîm dan ddeunaw. A dros yr ha yma, da ni wedi cael 5 pitch newydd, da nhw'n barod eto, ond pen fydden nhw wedi gorffen, fydden nhw gystal pitches a rhyw fath o glwb yn yr uwch gynradd, maen nhw'n wych chwarae teg.
Ar y fath, wrth gwrs, yn Colliers, ond mae'n gymleth yn dydi efo y brifysgol bu ar lle, mae'r FAW yn rhedeg y lle, ac wrth gwrs, da ni rentio fel tai. So, mae'n anodd iawn i Wrecsam ddatblygu, ond maen nhw sicr wedi datblygu leni efo beth sydd o dan yr adeiladau yma wan. Os fydden nhw'n fwy self-contained yn Colliers, fydden nhw'n gorfod defnyddio adeiladau'r brifysgol, so fydd hynny'n hawddach. A hefyd, be dwi wedi glywed, fydden nhw'n bita neu mae'r gym yna, fydd na'm gymaint o fynd a dod i'r cae ras, so dwi'n meddwl fydd o yn adio i professionalism yr clwb. Felly, a fel ti'n dod â chwaraewyr newydd i fewn, mae dangos sefyllfeuodd fel hynny yn bwysig iawn iddyn nhw. A flwyddyn yma, sicr, da ni wedi defnyddio Colliers llawer mwy na'r un blwyddyn cynt, a mae'r cydweithio rhwng FAW a Wrecsam wedi bod llawer gwell. A mae'r bobl sy'n gweithio fewn Colliers, Steve Denw'r manager, mae o'n fendigedig, a'r hogiau sy'n edrych ar ôl y pitches, mae nhw'n berffaith, mae nhw'n berffaith felly. So, dwi'n meddwl bod yn exciting iawn tan maen nhw'n ffindio lle nhw hunain, os mae hynny yn ofnadwy o bwysig i'r 2 flynedd nesaf yma, sut mae hynny mynd i ddatblygu, wrth gwrs. A mae o'n, mae'r holl newidiadau yma, gennym ni'r graig rwan i dîm y merched, a tîm y merched yn paratoi fynd i Ewrop. Ac wrth gwrs, mae gweld y cop yn codi o'n blaenau ni mor gyffroes yn dydi, mae'n mynd i newid. Yndi. Ond mae'r clwb i gyd, efo'r merched, efo'r academy, efo'r tîm cynta, mae o mor dda rwan felly, a ti'n gweld o be mae'r merched i wneud leni mor dda, chwarae teg efo y fforddwr newydd. Maen nhw wedi seinio yn y ddau o ferched high profile leni eto i fynd amdani. So mae'r graig gen nhw, a mae fan o le cyffreus ofnadwy, mae'n hynod o le da, dwi'n meddwl y graig i gael y sefyllfa sydd gen nhw. So mae bob peth yn dechrau dod at ei gilydd, ond wrth gwrs y peth pwysica o rhan y dre, a rhan y bobl ac o rhan y clwb ydy'r ffaith mae y tîm cynta ydy'r peth pwysica. Ac o'n i mor siomedig, o'n i wedi excitio'n lan clywed am un person yn dod fewn i'r clwb. O'n i wedi fod yn chwarae i'r tîm yn y chwarae i a chwarae Erbyn Nghymru. A ges i nôl at y giaffar a deud, gwranda, mae'r boi mae'n arbennig o dda, ac oedd o'n gwybod amdano, wrth gwrs, os mae Chris Johnson, person sy'n gyfrifol am recruitment tîm cynta, mae o'n hynod o dda yn ei waith. Ac oedd o wedi rhoi y boi mae lawr anyway, a dwi'n sôn am, fel ti'n gwybod, boi ath o Abertawe i Stoke. Dwi'n meddwl bod o'n arbennig o dda. Ac oedden ni, o rai yn Shawcross, efo ni nos, be di heddiw, dydd merched, nos fawth neithiwr. Ac oedd o'n neud presentation i mi efo tîm Sir Flint. Ac peth cynta, nes i ofyn oedd, sut diawl ges i hwn? Os oedden ni licio hwn yn arw, ac o'n deud, o'n rhyfedd, ddari ni chwarae nhw dechrau season dwytha, a syth bin, oedd o'n chwarae full back, ac oedd o'n licio efo full back, ond ddari o syth at Robins o deud, da ni angen hwn. A chwarae teg, maen nhw wedi bod yn glyfar iawn, dwi'n meddwl, yn ei gael o lle. Ydy, oedd o'n rhywun oedd ar wedi sôn o blaen, a mae o'n just y math o chwaraewr da ni angen efo. Di Sheaf a Matty James yn ddim gallu cadw ffit digon afel nad yw'r anffodus. Os mae Matty James, mae football brain Matty James off the planet. Mae o mor dda. Mae'n rhyfedd, ti'n edrych ar rhywun fel David Jones, sydd yn un o'r rheolwyr Wrecsam o'n. Fysa chi'n cofio fo wrach yn chwarae, ond oedd oedd yna draed hyfryd, oedd o'n medru fflotio gwmpas y lle, gweld pas, ac oedd o'n chwaraewr special iawn. A mae Matty James yn debyg iawn i sut oedd o'n chwarae. So, sen i fel bod David Jones meddwl y byd yn y fo. Ond dwi'n meddwl pan mae o ar ei orau ac yn chwarae, dwi'n meddwl bod mae'r engine room yn ticio dda. Ond dwi'n licio cael rhywun yn cael weithiau sydd yn gadarn ac yn galed ac yn
cicio bobl. Dwi yn licio teip yna chwaraewr, a weithiau da ni angen rhywun fel ne, ond sy'n hefyd yn chwaraewr da. A dwi'n dal i feddwl da ni angen rhywun fel ne yn canol cae de. So cael Graham Souness ifanc yn Bendigedig de. Bendigedig. Iawn, y teip yna chwaraewr, dwi'n meddwl, yn bersonol, dwi'n licio gweld person fel ne sy'n rhedeg pethau. I fod yn deg fel Harris Estalon neu Dean Keats yn rhywun oedd yn medru, just edrych ar ôl i hunain a gwneud o. I fod yn deg, mae gennym ni chwaraewr da iawn yn ganol cae ni. A dwi'n meddwl bod gennym ni chwaraewr sy'n medru wneud o lle. A mae'n un ddau'r eraill, maen nhw angen gwella, sicr. Mae o neu gennyn nhw, ond mae'r bos, mae o yn gofyn am lot. Diolch gwerth i rywun ddod i Clwb Wrecsam sydd ddim yn rhoi'r ymdrech 100% i fewn i'r gêm. Im just pen maen nhw efo'r bel, ond pen maen nhw heb y bel hefyd. Mae o'n dibynnu ar bob un chwaraewr wneud i wac. Ti'n bod yn y ffordd yna lle? Efo, gen ti gosio? Oes, da ni wedi rhestru'r holl newidiadau sydd wedi bod yn y clwb yn y 5 mlynedd dwytha. Mae'n jyst yn atgoffa fi y cwestiwn nath ni ofyn i Spencer Harris llynedd, lle fydd Wrecsam mewn 5 mlynedd, a oes yna rhyw fath o ceiling i'r clwb? I atab o oedd, bysa ni'n y Premier League. Ie, wel, ateb gwych wrth gwrs, ond dwi'n cofio mis Awst Medi dwytha siarad efo wahanol bobl ar y cyfryngau, ac o'n nhw'n gofyn be fysa ti licio gweld y season nesaf ma wan yn dod. Ac haid mi gyfadde, os da chi'n cofio, ddaru ni ddangos y gêm gyntaf tymor yn Steddfod Genedlaethol. Ac oedd pawb yno yn watcho'r gêm a oedd y Steddfod, oedd e'n llawer yn y pafiliwn de. Ac oedd hi'n ddod arbennig, ac oedd bobl yn gofyn y cwestiynau, yda ni'n mynd i fynd fyny leni? Ac yn ateb i oedd, gwranda, os awn ni hanner ffordd fyny'r tabl, da ni wedi gwneud yn wych. Os awn ni i'r deg ucha, mae hynny'n ffantastig. Os awn ni'r play-offs, mae hynny yn byth gofiadwy os fysa ni'n medru wneud hynny. So i wneud beth ddaru ni, o'n i'n meddwl bod o'n wyrth i ddweud y gwir, efo'r sgwad o genna ni. O'n i'n gweld yn hynny'n am cweit yn barod i fynd fyny. Os dwi'n meddwl, sen ni di mynd fyny, sen ni do syth lawr, o'n i'n ame. Ond mae gennau gymaint o ffydd yn Phil Parkinson a Steve Parkin a Aidan, fforddwr golgeidwad, a David Jones, wrth gwrs. Maen nhw mor dda yn ei swyddi. Dwi'n meddwl fysa nhw wedi medru wrach aros, ond fysa wedi bod yn anodd ofnadwy i wneud siŵr bod pawb yn ffit, number one, a hefyd gwneud siŵr bod y chwaraewr gorau gen ti wsnos i wsnos. A mae hynny fel ti'n gwybod yn anodd ofnadwy dydy cael hynny. So, be mae Spence yn deud, dwi'n cydweld efo fo, dwi'n gweld fedrwn i fynd yno, mae wedi digwydd o blaen, mae wedi digwydd i Abertawe blynyddoedd yn ôl, os ydych chi'n cofio, a mae medru digwydd, ond mae'n ofnadwy o anodd de. Mae'r fan base yna, sem dwy waith am hynny, os yn barod, mae'r stan newydd, dwi'n iawn yn meddwl bod yna rhyw 7,500 mae'n mynd i ddal yn diwedd, bod nhw wedi cael rhyw extras i fewn. Da ni'n mynd i lenwi hwnnw. Mae'n gymaint o bobl dyddi yma eisiau tocynnau tymor. Mae'r waiting list yn anferth. So, hyd yn oed efo'r stan newydd i fyny, gan nhw dal i'm digon o docynnau i bobl. So, mae'r dorf yna'n barod i fynd fyny, sicr. Ond mae mynd fyny i'r uwchgynraudd ac aros ne, mae'n anodd de. Da ni wedi gweld efo tîmau, sbia'r tîmau sydd wedi dod lawr lenni, tîmau sydd bod yn flynyddoedd maith. Ond beth sydd gen ti, di bobl sy'n gyfrifol am y clwb rwan. Michael Williamson, wrth gwrs, di'r Chief Exec, wrth gwrs. Mae gen ti Sean Harvey, sydd wedi cael profiad aruthrol o gwmpas y lle. Mae gen ti bobl sy'n dall peldroed. A felly maen nhw'n gwybod be ddisgwyl. A dwi'n meddwl, ro flwyddyn arall ydi, os wneud pethau weithio'n oce, byddwn ni'n nocio ar y drws. Wel, o'n i gofod ar ôl eisiau gofyn rhywbeth ti am Llan Sarad. Na. Na. Llan Zero. Wel, ia. Be ni eisiau mynd i Cled, os ti'n dewis 5 chwaraewr sy'n mynd i ddechrau yn gêm cynta tymor nesa, pwy dyn nhw'n mynd i fod? A wyt ti'n meddwl bod ni ddigon dalen i
i chwarae gwmpas y play-offs na eto. Wyt ti'n meddwl gawn ni dymor tebyg? A rhaid mi ddeud, dwi'n meddwl na tymor pencampwriaeth i'r tymor dwi wedi mwynhau fwyaf allan o'r 5 ddwytha. O'r os Ie. da ni'n siarad am y 5 mlynedd ddwytha. Nes i fwynhau llynedd oedd o'n ffantastig. Oedd, Som un oedd. tîm lle da ni'n disgwyl cael cweir na rhoi cweir i neb, oedd o'n wych. O, ddyn dymor arbennig, ti'n iawn a ti'n dy le. Y 5 chwaraewr fysa ni yn, dwi'n mynd i fod yn bach yn contentious yma. Fysa ni, dwi wastad i licio Danny Ward. A be dwi'n licio am Danny Ward i, mae medru wneud camgymeriadau yn di, ond hefyd mae Arthur yn medru wneud camgymeriadau. A'r gwahaniaeth mawr rhwng y ddau ydy, mae Danny Ward yn medru siarad efo'r bobl sy'n o'i flaen o a roi nhw mewn sefyllfa lle dyn nhw'n wneud gymaint o gamgymeriadau. Wan, da ni'n gweld Arthur yn wneud gymaint o saves da fel mae'r peri'n dod fewn a chwarae teg fel mae'n neud rai da a hefyd mae'n neud rai fath nath o yn Abertawe. Ond mae o yn medru safio'n dda. Ond pwynt dwi'n meddwl ydy, dyle bod nhw'n wedi cyrraedd fano i wneud y sef. Os fysa fel Dai Davies, reit i fi, o Dai Davies i mi, un o'r siaradwyr gorau pen oedd o'n rheoli i back four oedd i adeg hynny. Ac oedd o'n siarad efo nhw, oedd nhw'n gwybod union be i wneud, oedd y Corneli'n dod fewn, a weithiau fysa Dei'n disgyn ni, ond oedd o'n gwybod yn iawn be yn ddigwydd. A dwi'n gweld Danny Ward yn bach fel mae'n siaradwr da efo'r bobl sy'n o'i flaen o, a dwi'n meddwl bod hynny yn bwysig iawn. So i fi, dwi'n licio Danny Ward. Wedyn, dwi'n boi Max wrth gwrs, dwi'n abod Max es mae o yn 10 oed, a dwi'n meddwl bod Max yn ofnadwy o dda. Diwedd y tymor, oedd o rach di chwarae gormod, dwi'n yn gwybod, ond oedd o mari ore, ond weithiau mae'n dibynnu ar pwy ti'n chwarae hefo hefyd, ond ydw i yn licio Max yn chwarae fannu. Ganol cae, Rathbone, dwi'n meddwl y byd o Rathbone, dwi'n meddwl bod o a Dobson, maen nhw'n chwarae'n dda, maen nhw'n gry yn y ffordd maen nhw'n chwarae, maen nhw wastad rhoi 100%, ac wrth gwrs, da ni wedi sôn amdan be di enw, y midfielder arall. Ia, fysa dwi'n licio fo hefyd. Lle weithiau dwi ddim yn hapus ydy efo'r chwaraewr sy'n chwarae waid. Dwi'n meddwl weithiau, sgenna ni'n be dwi yn galw yn Speedy Gonzales, os gynna ni sydd ddim yn mynd go iawn, fel Carlos Edwards arfer wneud, neu rhywun fel, oedd gan gymaint o pes, oedden nhw heibio bobl, medru croesi pêl dda. Da ni angen rhywun y fanne, dwi'n meddwl. Dwi'n yn siŵr pwy fysa ni'n cychwyn y fanno, i ddeud y gwir tha ti, so dwi'n yn siŵr pwy sy'n ni roi fanne. So dwi'n rhoi 4 chwaraewr do iawn barod. Wedyn dwi'n stryglo'n bach, mae'r 2 chwaraewr Cymraeg fyny ffrynt. Mae gen Nathan Broded ar y bêl, mae'r un o'r gorion i mi yn y gynraedd sgenna ni. Mae o'n exeitio fi pan mae ar y bêl, mae'n medru wneud pethau di neb arall medru wneud, ond haid o'n wneud o am y gêm cyfa. Haid o weithio'n galed, a dwi'n meddwl bod o'n gwybod hynny, a dwi'n meddwl bod o'n gweithio ar hynny. A dwi'n meddwl flwyddyn nesaf yma gewn ni'r gorau allan o Nathan Broded. Dwi'n meddwl hynny. Wedyn, dwi'n yn siŵr wedyn lle da ni am fynd, efo pwy sy'n mynd i chwarae efo fo, yma no. Kiefer, mae Kiefer yn chwaraewr fedri di wastad dibynnu ar. Dwi'n cweit yn siŵr da ni wedi cael ar ei ore, ond mae'r bos yn licio boi mawr fyny'n ffrynt, felly dwi'n meddwl wneith o ddal i fynd efo fo, ac wrth gwrs da ni'n di sôn, a dwi wedi mynd yn blanc, beth enw'r ffowd arall da ni licio. Ross Windass a Sam Swift. Windass, reit. Wel, Windass i fi, sy'n ni'n cyrraedd safon gwen ar ei wyneb weithiau, os mae Windass, mae gen o touches eto arbennig iawn. A fod i'r person sy'n medru gwneud gwahaniaeth mewn gêm glos. So dyna'r 5 fysen ni'n mynd am yn y tîm, ond dwi'n meddwl bod ni angen bach fwy o gryfder ar y wings,
a dwi'n meddwl centre-back, dwi'n cweit yn siŵr pwy sy'n mynd i chwarae yn man o allan o'r 3 sydd genna ni. Dwi'n cweit yn siŵr beth di'r tîm gorau yn man o. So dwi'n mynd i ddeud pwy fysa ni licio o'r man o. Wel, diolch yn fawr, Cled, ti wedi dod â dŵr glas yn danedd ni. Edrych ymlaen am y tymor nesaf. Mae wedi bod yn fraint ac yn anrhydedd, a ti wedi codi'n calon ni i edrych ymlaen. Felly, diolch yn fawr am bopeth ti wedi wneud, ond diolch yn fawr iawn hefyd am ddod i siarad efo ni heno. A croeso, a diolch i ti, Eifar, am edrych ar yn ôl i'n Qatar. Chwarae teg i chi.